salminii on, lanndike si ɗon e jam nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Kala ka jooɗorɗon ka aduna ɗoo, Paykun Saare no salmina on. Ɗon anndi balɗe feƴƴi hari ɗen e nder République de Guinée-Bissau. Ko ati kon taw kala ka neɗɗo yahi teddinaa ko yo welto. On anndi enen kala ka yaaten ko gikke e teddungal woni ko hikkinden yeeso. Sabuna buy sikkuno ɓaawo enen en wonta e ndolbo e toori. Kono jamais plus jamais. Si ɗa mari barki neene baaba, ta jaɓu gaño ma yi'a ma ko miijino ɗon. Enen gaño jalataa en sabuna ko du'a hikkinden yeeso. Kono waɗi sabu si mi yewti, hade musiɓɓe en weltanto kanko président PTC on, kanko woni Bocce Kande, ɗon anndi ko kanko woni ministre d'intérieur on fewndo ni e nder République de Guinée-Bissau. Teddungal e considération ko waɗani en kon, parce que kala hannde ko Paykun Saare yahi, anndi ton ko ono woni ɓaawo e yeeso. Haray musiɓɓe, kala ka teddinaɗaa, respectaɗaa, sa yahi ɗon a yejjitataa. Mi wuro kadi bano e kala neɗɗo wonnooɗo sabu mo yiide e nder Bissau, ko ɗo mi salminta population on fof e nder Bissau. Pour des termes, avant que je passe sur certaines choses, mi yewta ɗo jama on Bissau fof. Woni kala no wontirɗaa e leñol, kono ay ko Pulaar mi yewtata. Musiɓɓe am wonɓe lan ndaarde télé Bissau, ndaarayɓe lan e jentotooɓe lan. Ay ɗon anndi Paykun Saare ɗalay on o ɗaynataa on. Kala giɗo pullo ko giɗo meɗen. Kala wallayɗo en, en jokkay mo. Aduna on ko hillanan mi hallane. Hannde ka maa janngo ka goɗɗo. Sikkunooɓe fof Paykun Saare ko yooli yooli, ko birdi birdi. Hannde fow no ton sikkuɓe piiji ɗin yaarataa no duwiraa non. Paykun Saare o tawete e lamminayɓe ɓen e laamotooɓe ɓen. Ay en taw laamu ka nano e ka ñaamo. Donc gooto waawataa en fallude. Musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, naa ko nanaa kon fow jentete. Sabuna wannaa fow feewi. Ɗon anndi sabu on ɗum hannde en yaada e piiji buy. Lan toro taw jama on non sembingol nde yewtere e partagegol ɗi vidéoji. Piiji buy no arde ka tawata hannde gaño waawataa dartagol. Hay o eƴƴi o tawa e ko birdi birdi yaltata. Musiɓɓe an, weltanoɗon hoore mon nokku kala ka wontirɗon. Partage on vidéo on au maximum possible. Donc, ɗon anndi Bocce Kande ko neɗɗo moko baajo. Jooni non, musiɓɓe an fulɓe, ardingol hakkil e yewtere Paykun. Ɗon anndi Afrique de l'Ouest ɗoo, so nani miɗo yewta fii ko jokketen e ko duwaɗen jokkugol, pullo hannde o duwaama anndugol, surtout an pullo Fuuta. Sikkuɗo yiɗa e jam e leyɗe ɗiɗi. Anndu ko jam fii ko siɗɗo ma laami woni siɗa daɗi ɗon. Hannde so ndaari pourquoi si déplacer aller jusqu'au Guinée-Bissau. So ndaari hannde kala pullo maƴinaaɗo en République de Guinée, o dogirta o yaara Mali, o dogata o yaara Côte d'Ivoire. Écoutez-moi attentivement et partagez cette vidéo. Ɓe wi'i, wo pitawun kun ko fanɗi wo, ko dimbi pitawun kun dogini bonooru ndun. Awa ɓe wi'i, sa alaa ka fesa haa fattoɗaa, haray a wonii neɗɗo mo alaa ka hikki. Si tawii a tawaaka ɗa, a tawaaka ɗa, haray ka mere fus. Kono ko fulɓe wona ɓe wolaneede, mi yewtata fii on ardin hakkil faamuɗo. Wonɓe Senegal, wonuɓe Gambia, wonɓe Guinée Bissau. Musiɓɓe fulɓe, hakkil ko feere e maafe ɓanndu. Aduna on no yaltina piiji buy e saa'i ɗi jindataa. Ɓe wi'i yahoowo no yi'a piiji buy, kono sa wowli ko yiɗaa kon fow a wonay fenoowo. Donc, siɓɓe am ɓe Guinée Bissau, la yuro lando siɗon e jam nokku kala ka wontirɗon e ka jooɗorɗon. Fulfulde, musiɓɓe am, parce que ɗi vidéo ji am hatta mi waɗa ɗi e français walla e goɗɗum goo, ko fii on humpito. Lan toro on jeejam. Wonugol ɓaawo fulɓe ɓen, teddingol lamɓe fulɓe ɓen, kala pullo ɓii layi fuu, dartoto lanɗo pullo fii sahimbingol mo. Hannde si pullo laamike, kala ka wontirɗaa e aduna on jokku mo. Parce que ɓe wi'i laamu ko yeɗeede, kono sa heɓii laamu, ko suka waawata dartagol fii yo ngu laamu maa ñiiɓu. Musiɓɓe am fulɓe, jooɗorɓe Lagine, wonɓe ndaarugol ko woni kon feƴƴude dans les pays limitrophes. Pourquoi je m'adresse au peuple? Hannde hay nokku alaa ko dogon yahon, sinaa Gambie, Sénégal, Guinée-Bissau. Hannde mo bonni Lagine pon, ko honto nan ɗon innde makko? Ko Guinée-Bissau. Zembe buy no waawi waɗde témoin. Fii on ɗum ɗon, parce que on ɗon anndi so on hewti, on hewtitii ka mon, goɗɗo raɗotaako on, piyataa on. Pan, Dakar, ɗo ko pullo laami yiɗuɗo jam e kisiyee leñol pullo Fuuta e leñi ɗin fow, no wi'ee Macky Sall. Haa hannde pullo nanngaaka ɗo natta la Guinée. Guinée-Bissau pareil, Gambia pareil. Donc, ce que je vais vous dire, Suka hay gooto, kala marɗo hakkil ardini neema, yo anndintin kala ka wontirɗaa ta daro haa lanɗo pullo sahin binne. Piiji buy no woodi ɗi yewteten e nder ɗum, kono Bocce Kande ko moko baajo, tawoowo kala pullo wonɗo e nder Bisaawo e leƴƴi ɗin fof e ɓe ɓe naɓuduɗaa, anndintin on tigi ko Bocce Kande woni jam mooɗon on. Mi toro on, mi jeeja on wonugol ɓaawo makko, jokka mo, votana mo fii yo gaño ka législatif wonɗo arde. O heɓa députéɓe buy ka assemblée meɗen, Telen Bisaawo ton. Si ɗum waɗi, jam e kisiyee waɗay ɓaawo mon. Kono ɓe wi'i, sulmu, sulmu, sunnay suudu. Kala jooɗiiɗo haa welsindii neɗɗo mum on piitaa, sikkuɗaa ko on jalanoowo ma tappa paraati walloyta ma yeeso, a yi'ay. Ɓe wi'i, sa anndaa, a anndiray yeeso. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, ko wakkilagol, stratégie fooruɗo woni ko fokkiti e nder Afrik ɗo. So ndaari, haali no woodi Lagine wonanɓe Alpha Condé ka, hiɗen reeni ɗen sutii ɗin piiji, malgré ko feƴƴi kon fop. Donc, ɓe traita en des ethnos, ɓe traita en de tout et de tout. Mais si on jentike message ɗin ka tigi, ko ɗin woni goongaaji ɗin. Hannde leñi ɗin fof no ɓaawo meɗen. Alaa mo alaa ɓaawo men, sinaa faalaaɗo ko wiyetee kon kasaara e masiibo. Donc woni ɓe Bisaw, yewte leƴƴi ɗin fof wono ɓaawo Bocce Kande ka parti makko PTG, wallitoɗon mo fii no o gañora ɗi élection ji ɗo, o wona kadi premier ministre ka nder République de Guinée Bissau, ɗum ɓantay fii président de la République on, Umaru Sissoco Embaló. Donc, ɗon anndi fewndo woopa, alaa mo maapanooki ka hoore leydi ɗo. Donc, chacun doit se préparer pour défendre. Ɓe wi'i, naa heɓugol laamu ngun woni tana. Hannde Dumbuya no laami kono o alaa e jam, parce que o yaadaa e population. Hannde hay si ko Sellu laami, si enen sukaaɓe ɓen en immaaki wakkili ɗen, ɓe waɗay Sellu Dalen coup d'État. On faami ne? Naa heɓugol laamu ngun woni problème. Sa heɓi laamu ngun, ko hombo wallata ma fii no laamu maa ngun ñiiɓira? Sa nani Paykun Sare, chaque jour, on aray ɗo nombre, partage o vidéo ji ɗin. Hannde la waawi yi'ugol kala influenceur, blogueur, walla journaliste, walla télé. Goto susta dartaade en parce que ɗen anndi konngol men hino feƴƴa. Miɗo toro kala yiɗuɗo lan, annduɗo wi ko Paykun Sare yewtata kon hino waalanoo mo, sabu na ɗon anndi ko min wowlata giɗo e gaño fof, détestuɗo e yiɗuɗo fof para no ndaara. Hannde ka fewndi ɗo, wanaa wowlayɓe ɓen fof yiidata e lamɓe ɓen, walla naɓida e duwaaɓe naɓideede ɓen. Haray hiɗen tori population on fof wallitagol Bocce Kande Télé Guinée Bissau. Ko fewndi kon kadi Sénégal ɗo e laɓɓina e piiji ɗin fof. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude e o saa'i ɗo, ɗon anndi ko Paykun Sare yewtata on ko feƴƴata kon e nder Lagine, tawata hay wonɓe ɓen ka nder palais waawataa détestude. E nder en tawi hay ɓe yimayɓe Lagine, ɓe woni yimɓe polémique parce que wanaa culture ɓe jokki. Wano Hajja Binta Laali Sow, hiɗon anndi kamɓe CNRD on ɓe foduno Binta Laali taw suudu. Lannditee Mamadi Dumbuya honto ndun suudu woni. Enen ɗo fof ɗen anndi ko hombo Sul Bamsen wonani. Hiɗen reeni, hiɗen suti piiji ɗin fof. Kono ay tawi tun ɓe wowlayɓe kañum ɓe alaa sujet sinaa problème polémique laamu memmini, alaa ko ɓe wowla, ko siga ɗi piiji ɗo ɓe memminta en. Fof ko birdi birdi. Binta Laali Ba, ko honno Kanni Ba, ko konne mi anndaa honno, ɗum fof ko birdi birdi, ko non événement non débat. Parce que fewndo ɗo ni, hiɓe faalaa déstabilisude hakkille jamaa on. Musiɓɓe, mi anndintinna on non, ato en hewtude problème memmini ɗon ka nder palais. Mi haala non min ni Mamadi Dumbuya, himo faalaa addude nawnaare fenaande nder Lagine. Parce que tout simplement, hannde o waawataa hulɓingol jamaa on. Donc, je vous rappelle, woodi bitakuru yaltundu télé Nzérékoré, ka tawata Mamadi Dumbuya naɓi ONG makko fenaande ton. Ɓee ɗo non konu naɓi ɓe, ko e nder penaale fos woni ko ɓe hewti ɗon. E nder non ko ɓe yahi ɗon kon, ɓe wi'i kadi pays ji tati no représenti ɓe ton. Awa Mamadi Dumbuya no faalaa artirande nde nawnaare wi'eteende Ebola. Donc, partagez non o vidéo maximum possible. Mamadi Dumbuya mo faalaa artirde nawnaare nde Alpha Condé addunoo. Ebola. O holli non kanko Mamadi Dumbuya, o naɓa expert ɓe ndaarooɓe fii nde nawnaare wi'eteende Ebola télé Nzérékoré. Nzérékoré kañum kadi wedditike ko tawata kala e masiibo, e tana, e nawnaaje hulɓiniiɗe, ko télé Nzerekore woni ko ɗum ndaarirtee. Donc, haray ɗum ɗo yo jamaa on anndu ko huunde laaɓunde posta gooto jaɓu ɗen penaale Mamadi Doumbouya ɗe o fokkintinni ka nder leydi meɗen. Hannde non e vidéoji Paykun Saare walla e piiji tawɗi Paykun Saare no waɗde réalisa, a yi'ay ayɓe ɓen nen ɗon arrête d'insulter. Min vidéo on hay gooto, je n'ai pas insulté personne. A yi'ataa vidéo on ka tawata Paykun Saare no yenni goɗɗo. Kono ay tun naafiqi, ronkaa ko gera, ronkaa ko waɗa. Donc, dans ce sens, hiɓe anndi Paykun Saare sawru makko ndun goonga ko looti muusu ɗin. Donc, dans ce sens, siɓɓe on ɓe landaarude, ɓe holli wo Sierra Leone e Liberia e Guinée no fotti Nzerekore wo fii ndaarugol nde nawnaare wi'eteende épidémie wi'eteende Ebola. Ko beppale woni ko Mamadi Doumbouya programme ɗon, parce que tout simplement, il veut avoir d'argent, il veut avoir d'aide internationale, il veut tout faire parce que hannde alaa waawɗo mo wallugol o heɓa mbuuɗi e nder Lagine ton. Haray ɗum ko e jamaa on wonu très attention, ko penaale so nani Ebola e nder Lagine, ko Mamadi Doumbouya waɗi malégance e penaale wowɗe ɗen fii waddindirgol Gineyenɓe ɓen. Musiɓɓe, hiɗen artude ɗon ka nder palais. Men neeɓi on haalande, kanko tawo directeur DG, kanko woni Manja Sidibé, mo détourni ko yaata 11 milliards francs guinéens. Jooni non hanki, ɓe arno e ministère ji bus, parce que Mamadi Doumbouya, o anndi mbuuɗi no détourneede. Himo ɓaawo mum non, parce que mo anndi en haalaniino mo buy. Jooni non ɗo hannde, ko ɗo welata non beppingol ɓe jokkuɓe Mamadi Doumbouya. Parce que ɓe wi'i, si tawii fokkitii ka nambara, jamaa on waaway faamude ko fokkiti kon. Mamadi Doumbouya hanki o naɓuno pick-up je bus. Pick-up je dolle dolle, fewndo ɗo ni ka DPJ, buyno ton. Honno naɓi ɓen ɗon tawo? Parce que ɗon anndi wonaa ɓe wonɓe golde ka fonction publique woni wujjude. C'est certains ministres comme Amara Camara, comme Ousmane Gawal, comme plusieurs. Ɓe yaata ɓe nanga ɓen ɗon. Parce que fof no anndi. Men yaltini ɗo ka Ousmane Gawal détourna ko yaata 45 000 euros. Mi nani woɓɓe rinano, wonaa mbuuɗi. Kono pippiru 1 euro ko mbuuɗi. Ay non tawi ɓen ɗon hannde wujjay, tawata ko yimɓe tawɓe waɗa hay fus, des innocents. Ɓe nangata, ɓe naɓa, ɓe soka ka DPJ, no yurmi. Mais dans ce sens, ce que je vais vous dire, on neeɓaama haalaneede, onon population Lagine on, ta on jaɓu golludugol e Mamadi Doumbouya. On jaɓaali, parce que ɗon sikkude ko menen ɓe wowlayɓe wonɗon empêchude. Moi, personne ne peut m'empêcher dans la vie que nous vivons. Partagez la vidéo maximum. Jooni non, si tawi hannde ɓe wujja haa ɓe gayna, ɓe tooña on, ɓe naɓa ɓe soka ka DPJ, haray no yurmi. Haray ɓe wonni ɗo plusieurs directeurs et membres hino ƴetta fewndo ɗo ni naɓa ka DPJ soka e hoore fenaande. No yurmi haa, no yurmi haa ronki ndaare ɗo jamaa ɓe ari ɓe nangi ɓe naɓi ka DPJ. Ka DPJ e hoore fenaande. E hoore fenaande des fonctionnaires, certains départements des ministres. Jooni non, si tawi Kiev mo Mamadi Doumbouya joɗɗini on, si tawi ko Kiev règlement des comptes, que tout le monde savent contre Cellou Dalein, donc ko piiji tawɗi, c'est clair. Neeɓi ko men yewti, men wi on hiɓe wujjude. Fof no reeni ko ɓe woni kon wujjude. Ko honno non jooni Mamadi Doumbouya ƴettirta pick-up je, naɓa nanga jeune ɓe lanndi ɓe salaire mum? Pour quelle raison? Tout simplement parce qu'il est arnaqueur. Ma ɗum hannde ko laaɓi pos. Mamadi Doumbouya ko illégal. Kono onon koy fonctionnaire oy fenaande oy, on yahi ɗon o waɗaama directeur ɗo, sikkude on heɓay goɗɗum. Ñande kala lanndi ɗon salaire mon on ɓe waray on. Donc c'est le bon moment de démissionner, laisser. So waɗaani ɗum, ɓe tappay on, ɓe lanca on mere fus, pour rien du tout. Hannde plusieurs directeurs et DG se trouvent à la DPJ. Donc, libérete walla libéretaake, ko Alla anndi ton. Enen ɗo en feƴƴinay ko humpitiɗen kon. Ko ɗum non feƴƴi Sijiri. Musiɓɓe, ɗon anndi bandijo wonɗo ɗon on taw ka ko fembo yimɓe le coiffeur. Hecci hanki ko CNRD naɓi mission mo tawata E kamɓe wonɓe ɓen Sigiri, hiɓe anndi ko Paykun Sare woni kon wolde ɗoo ko clair. No woodi neɗɗo soodoowo kaŋŋe, opérateur jo njanɗuɗo mo mi suliñataa ɗoo innde mum. Ɓe wari ɗon ɗiɗo, ɓe beleesi gooto. Non, ɓe beleesi ɗiɗo, ɓe wari ɗiɗo. Ko ɗum woni sept personnes, selon les sources que j'ai reçues. Hannde a nanay e nder Lagine, noddanon mi ɗoo ministre de la sécurité on Bassirou Diallo. Nana citoyen jo no ardi e PMA ka kala sifo. Ari attaque marché, wari yimɓe dogi de ɗum tawata gendarmerie e brigade nationale no ka nder leydi ɗon. Honto sécurité on? Quand vous entendez, quand vous entendez, il y a des attaques de bandits, ko fenaande, il y a pas de bandits en Guinée. Tout le monde connaît qui sont les bandits, qui font les otages, qui prend qui. Tout le monde le savent, c'est de la réalité et sincérité. Foppu no anndi homɓe yaata attaque, homɓe yaata nanga. Mais jooni non kon ɓuri kaanude. Dans ce sens, mi haalanay ɗoo jamaa Sigiri on, gooto attaque on bandi iwra hay nokku. Ko ɓen ka kanɗo yalti, parce qu'ils sont informés. On neɗɗo jogitiiɗo ɗen kaŋŋeeje ɗon himo ɗon. Ɓe ari ɓe attaque ɓe naɓori hay coffre-fort on. Ɗum hulɓinaaki. Et puis naa jemma kadi de, ko ñalorma teɗɗan. Ça fait étonner de voir cela dans un pays ou sous-préfecture. Nanano ɓe nano, on va sécuriser cette population. Et dans ce sens, il veut pas que cette source sorte. Ɓe ara ɓe jonna fausse information. Nana huunde wootere, awa bandi ari attaque magasin goɗɗo, wari ɗon ɗiɗo, blessé cinq personnes. Honto ɓe itti ɗen pinkaaje? Ay pinkaaje ɗe naka kammu iwri. Et y a pas une rébellion. Y a pas une rébellion en Guinée. Y a pas de bandits qui sont armés. Jooni ɓe ara ɓe attaque ɗon. Ɓen kadi laawol ɗum deƴƴirani e nder préfecture Sigiri. C'est pour cela mi haalan no fuɗɗori Tokunu, Kankan, Jeli Bakoro, Sigiri e Kourémalé, vous devez demander à la immédiat pardon à Cellou Dalein Diallo. Parce que tout simplement, la réalité que vous avez fait à Tokunu, ça va vous frapper tous les jours. Ko ɗum holli, a daɗiraali parce que ko maninkaajo laami. Tout simplement holli on, ɓe tappay on, ɓe wara on parce que ɓe tanƴinori on kaŋŋeeje mooɗon ɗe. E no ko ɓe wi'i, min Paykun Sare min ɓe fenay. C'est archi faux. C'est pas réel. Donc, ɓe wi'i e nder Sigiri, jente moƴƴa ko ɓe yahi ɓe modifi kon. Mi holla on ɗo kadi ndaaranon ɗo hoore mon. Ko anndirton, ndi leydi meɗen ɗo ndi lanni bonde. Partagez la vidéo au maximum. Leydi men ndi lanni bonde. Ko tawata hannde magasin attaquete, ɓe tooña, ɓe wi'a ko bandi. Honto bandi ɓe woni? Qui sont les bandits? Qui sont les bandits? Tout le monde le savent. Je vais vous montrer cela. Vous allez comprendre. Bandi alaa la Guinée, ko kamɓe woni bandi ɓen ton. Ɓe wi'i ɗo voilà, e nder Sigiri, wo bandi armé ari attaque bitiki. Tout simplement, felli jooma bitiki on, hiɓe jogiti arme lourde. Ɓe dogi ɓe laawi, ɓe yaadi e jaaman e kaŋŋe. Min min ɓe fenay. Naa non woniri. Ko ɗum waɗi CNRD on e représentant maɓɓe on ka kan Sigiri, ɓe informama kaari no mari kaŋŋe, yo ɓe yaw ɓe attaque coffre-fort on. Et puis c'est pas des hommes en uniforme, hein. Na arɓe e uniforme kadi ari ɗon. Ko yimɓe tawɓe hino watti haa moƴƴi, no camouflé, no e pick-up wal VA. Ko honno non goɗɗo ardata e pick-up wal VA, ɓe non ko en uniforme? Et puis kadi ɓeya insista wi'a jonnata ɓe fella mo e nder Sigiri. Nana non ɓe nano c'est une régime malinké. Donc on ne devait pas dire cela. E no non ko metti ɓe kon. Bon, dans ce sens, ɓe informa ko o woni finansude ɓe wonɓe waɗde ɗo barrage ji. Et puis ko fenaande, wona kanko woni finansude ɗum. Jooni non on warii mo tout simplement, ko ɗum waɗi Afrique no hulɓini. On daroto haa walluɗo préfecture mum ware Sigiri ɗon. Et on avait dit, guerre on ko Sigiri fuɗɗorta. Guerre déclenché on la Guinée, ko Sigiri e Kankan e Tokun woni ko fuɗɗorta. Ko sabu o barrage ɗo, ɓe humpiti ko on opérateur jo, mo mi wolta ɗo innde mum, woni ko finance. Ko ɗum ɓe warini mo, ɓe jatti piiji makko e biyenji makko, e ore fenaande. Ɓe yaltinaali source vrai on. Ça fait peur aujourd'hui à République de Guinée. Nana non ɓe yano fempi gano yano mene meɗen waɗde dialogue national. Vous tuez d'autres, vous parlez de dialogue national. Ça, c'est fait pitié. Donc, e nder Sigiri ko ɗum feƴƴi. Ɓe yaɓe ni wo, c'est des individus, c'est des personnes qui viennent de là, qui fait ça, qui fait ça, ça fait peur. No yurmi ha, Ah, onon si gini on perdi ɗo un grand poids. Parce que jama on manifestoto. On alaa choix. Quand ça ne va pas, les gens vont sortir. Donc, taw aru, taw kella Mamadi Doumbouya mo warde yimɓe ɓen e hoore fenande. Tout simplement parce qu'il veut traquer le pouvoir. Tout simplement parce qu'il veut faire un mandat. Tout simplement parce qu'il veut détruire les Guinéens. Donc ça ne marche pas avec un régime ou bien tel ou tel. Hannde ko sigi wona beppondirede. Musidɓe, nambara non no fokkiti ka leydi men addowo terroriste. Ça, je vais vous dire cela. O neɗɗo mo Allah holli on, Mamadi Doumbouya e woni ko addi o. Jama, o. O ɗo foppu no anndi. Ko ɗo non mi faala yo on partage. Mi anndintinna on ko CNRD wonno finansude o e Alpha Condé. Ko honɗum non aaninimmi? Honɗum aaninimmi e nder ɗum ɗo fof? Ɓe watti mo ƴettude naɓa mo haa BBC. Jama ko ɗum anndoton, nambara no fokkiti lagine ko tawata en waawata sortoyagol. Ko ɗum waɗi, il faut que dès maintenant, les gens se positionnent dans les meilleures conditions pour défendre cette constitution qui vont venir. Mamadi Doumbouya yo finance o wonɗo juulde ɗo e Maninka. Enen musulman on fof en haldi tawa ɗo juulu la Guinée. Ligue islamique kon no sutii mo, ko ɗum min non o ustaas jo wonɗo ɗon ko fenandejo. C'est un fake. O wonɗo ka Ligue islamique, ko beppalejo, ko neɗɗo mo wolta goonga. Partagez vidéo maximum. Oɗo joni, ɓe watti mo naɓude haa BBC jama. Haa BBC. Tawata ko site ji ɓurɗi ɗin janɗude e nder la Guinée, yaltinta kadi penaale makko ɗen. Jooni non oɗo, hiɓe naɓude mo au niveau international. Wi'ugol oɗo no yaadana juulugol e Maninka e nder Sigiri. E nder Kankan, je m'excuse. Jooni non oɗo, ko honno Guinéenɓe ɓe waawata ndaarirgol ɗum ɗo, Mamadi Doumbouya no protégude ɗum ɗo? C'est-à-dire aujourd'hui, si tawii ko maa ɓe jonna Cellou Dalein laamu ngun, comme ils n'ont pas le choix, ko ɓe waɗu division hulɓiniiɗo ko tawata la Guinée naati e gere si ɓe accita. Maintenant, on doit défendre ça. Naayen henndo la Guinée ko tawata ɓe naati problème e nder leydi ndi. C'est très clair. C'est très clair. Parce que hannde, alaa men min ɗo polémique entre Binta Laly Sow e ɓeyngu Sulbam si ɓuri kamɓe e CNRD. Hay gooto men mina ɗum sinaa kamɓe. Tout simplement, ils sont imposés des ethnies dedans. Min mi on jara goɗɗo no wowla fii ɗum. Parce que ko penaale, hiɓe faala tout simplement hannde, ay ɓe anndi ils n'ont pas le choix. Ils n'ont aucun pouvoir pour empêcher Cellou Dalein. Hiɓe faala rewde reweteeɗe ɗen fof fii tuuningol leydi ndin. Tawata nde Cellou Dalein no laamoo, hara ko o tawata la Guinée no wayi wa Libye. Donc le peuple doit savoir cela. Les Guinéens qui savent doivent savoir cela. Donc si on ardinaali hakkille e ɗum, on taway ko nambara ɓaleejo. Ɗi fof compte ji ɗi yetton ɗo fof ko CNRD. Je vais vous dire, kala ka yiɗon compte windi Guinée Conakry walla compte windi Alpha Badi Tenta, ɗum fof ko CNRD. Je vous connais. Déjà, ko mi woni blogueur de yawɗo anndi on, on fof mo. No jooɗorɗon, honɗum woni problème on, honɗum woni on susta. Mais aujourd'hui, je vais vous pimenter par arrière. Parce que mi haalanno Mamadi Doumbouya. Gare à lui, quand je sors en Guinée, ça va être des quinines. Innami Ousmane Gnelloy en walla Korboya ni, personne ne peut m'intimider. Personne dans la vie. Musidɓe wonɓe la ndaarude, problème memmini ɗon ko palais, Mamadi Doumbouya memmini ko wiyetee kon guerre. Fenaande ñappay kono siyay. Musidɓe neɓi haalude carburant on manki la Guinée. Hecci hankin. Mi yaltini taw ka mi woni Guinée Bissau. Mi waɗi vidéo min ni a jama carburant manki, partagez de la vidéo maximum. Ko DG on ton taw fuɗɗi yaltugol wo Paikoun Sarre fenay. D'accord. Carburant on manki, ɓe faala yeddude. Catégoriquement e piiji buy yalti ko tawi carburant on manki, sans argument jama. Waɗi yontere kamɓe ɓe sartude e camion je carburant. Hakkunde mum e Allah Guinéen. Anndi min ko mi ngalɗire ɓe Guinéen ɓe, ɓe laamiiɓe la Guinée. Ɓe jooɗoto ɓe fena ɓe sikka yimɓe ɓen alaa hakkil. Ɓe sikka ɓe ɓe felanta ɓen kañum ko garaaɗi mari. Ɓe sikka ɓe ɓe wolanta ɓen haa ɓen ko beyi e baali. Kono ɓe innirta on kamɓe ko yaata yontere ɓe sartude camion je carburant. Wo yontere, yontere on sont en train de charger des camions, y a pas de manque de carburant. La Guinée fewndo ɗo ko ñawliiɓe mbuuɗi. Je vais vous montrer maintenant une preuve. Tanda Dadis Camara, o yiino journaliste ɓe français, kan Alpha Yaya ka. Maintenant, c'est des journalistes européens qui se trouvent en Guinée. Mais c'est pas des journalistes. Ko ɗum woni jama on faman, c'est des lobbies français. Kono ɓen no waawataa yaltutude ka public sans avoir un point à se adresser les gens. Ɓe waawataa wi'ugol, "Ah, men arii ko fii carburant no yaltira Lagine," addi ɓe. Ɓen ko addi ɓe ɗon, c'est pas haa hannde o yii journaliste européen. Hakkunde mon e Allah, honto yiiɗon ɗum? Depuis taga ɗon accita ɗum. Ndaare e nder source ji ɗi fof, e tous les sites du monde. Ndaare o winndo journaliste européen. Ɓen ko homɓe non? Qui sont les journalistes européens? Winde tun haala non mi wi'on an Paykun Sare hino ɗo journaliste européen. Homɓe woni ɓen? Beppare huɗaaɗe. Ko nanta kon Lagine, hiɗen nana journaliste France 24, journaliste Euronews, journaliste tan, tan, tan. Kono journaliste européen? Wo journaliste européen. La ilaha. Et puis kadi, ko tawata ko premier ministre on non, chef de gouvernement soi-disant Bilavogi, ko on arata kadi haalana ɗum Guinéen ɓe, wo journaliste européen no ari. Awa ko beppale fus, beppale huɗaaɗe. Ko ɗum woni ɗon, je vais vous dire cela, ko lobbyji européen ari Lagine, soi-disant rasirugol ɓe huunde wootere. Rasirugol ɓe huunde wootere. Carburant on yalta e Lagine e hoore condition. E hoore condition. Parce que ɓe wi'i yalti bateau tati kosti. E nder yontere manki, station ji ɗi fof buloki. Ko menen buloki ɗi. Mais ko waɗi kon ko ma haale. Ko ma haale, ko ma jama on anndine ko woni nder ton ko. E nder yontere, tawi carburant on manki, lobbyji français ɗin ari, ko ma ɓe yaltina e ka public non, ko ma ɓe wowla. Jooni non ko ɓe haali kon no haali teleeji ɗin yaltina. Ay ko ɓe journaliste européen. Ay ko ɓe journaliste européen Bilavogi. Haali ko wowluɗon kon non sur le débat. Mi holla on ɗo taw, je vais montrer une image. Une image, parce que tawi kamɓe tigi taw hiɓe ŋalɗi. Kamɓe journaliste ɓe arɓe ɗon ɓen, hiɓe ŋalɗi, ndaare ɓe ɗo, c'est des lobby. Hande o yii siga o journaliste jo ɗo, hakkunde mon e Allah. Journaliste jo européen mo waare, hande o yii ɗum. Vous avez une fois vu, honto yiiɗon ɗum? Hi, ɓe Bilavogi o ko penaale hulɓiniiɗe ɗe o jogitiiɗe no woni grave. Très grave. O anndi ko ɓuri hulɓinaade kon fof, ko ya heɓu lanɗo fenoowo. Ɗum non no hulɓini e leydi. Ɗum waɗay catastrophe e nder leydi. Ɗum adday masiibo e tana hulɓiniiɗo e nder république. Ndaare hakkunde mon e Allah. Wo ko journaliste européen. Haa hannde honto yiiɗon o e média? Haa hannde honto yiiɗon o e télé? C'est pour la première fois on découvre quelqu'un, un journaliste en barbe en République de Guinée. Soi-disant, c'est des journalistes français. Mais ce que je vais vous dire, ce que je vais vous dire ko penaale fus. Ma, kanko Mamadi Doumbouya ba, kanko Bilavogi ba, ɓe fenanay woni la Guinée, Guinéen ɓe ɓen. Kono ɓe mari problème. Atu taw carburant on kalaade ko port. On nani taw document on ko Paris woni ko signete. Bien entendu, Paris. Ko to woni document on signete, o adde Lagine si carburant on délivré. E nder ɗum ɗon, ɓe jonni ɓe dépannage goo kuli. E nder yontere tawi lanni. Tawi ko ma ɓee ɗoo ara. Accord signé, joɗɗinee. Wi'a wa carburant on yaltiray ni, signiree ni. E nder yontere, si ɓe yoɓaali detteeji ɗin, on yi'ay ko feƴƴata kon. Ɓee goyna Cellou Dalein. Ɓee ko terre à terre, ɓe anndaa fii Alla haa janngo. Ko waɗa yi'a, sa waɗaali ɓe seekinte direct. Mamadi Doumbouya ɗi on problème ɗon non. Problème sincère. Ko tawata ko guerre fokkiti. Jonno Mamadi Doumbouya wi'i ɗo, ka nder palais to, won ko wonɓe yeyde ɓen trafic carburant, ko ɓe woni sattinde carburant. O fenay. Hannde no Mamadi Doumbouya ko hombo o yaata o nanga yeeyoowo marché noir carburant? Hombo? Hombo? Les gens à cette station, si ɓe yahi ɓe soodi 15 000, ɓe yeytay 20 000. Si ɓe yahi ɓe soodi 20 000, ɓe yeytay 25 000. Ɗum ko clair. Ay ko ɗon ɓe heɓata ngurdam maɓɓe ɗam. Jooni non, Mamadi Doumbouya a décidé de déclencher une guerre contre les gens qui vendent des carburants marché noir. Ndaare hakkunde mon e Allah. Gouvernement Facebook. Président lutte contre le trafic de carburant. Ha, on ngalɗaali jama. Ça fait étonner voir un Mamadi Doumbouya dire que voilà, moi, franchement, je vais lutter contre les trafiquants de carburant. Est-ce que ko ɓen waɗi ɗum? Mais Mamadi Doumbouya, il faut dire aux Guinéens la vérité. Il faut dire la vérité. Arrête ton malégance. Marche à temps, tu peux pas. Il faut que tu arrêtes dès maintenant. Les Guinéens ouvrent leurs yeux. Ils voient ce que tu en penses, hein. A sikkude hani ko ɓe feetuɓe. Awa Mamadi Doumbouya, ɓen ɓe wonɗa e lutter contre mum, a tooñay ɓe woni. Ɗa mari sincère problème. Problème ma on a alaa mo yaltinde. Sa wii non ko ɓe yahooɓe soodoya kay station ranga ñallal ngal fof heɓira carburant direct. Naɓira haa Kabele walla haa Bunturaya yeyta ton. Say ko ɓe littata contre mo, anndi ɓe alaa stratégie ka. Ko beppale. Awa Lagine heɓay woni crise carburant. Si ɓe non ko crise mondial, kono Lagine ko crise nationale. Crise nationale. E nder ɗum ɗon on kadi, ɓe ndaara ɓe tawa ko penaale hulɓiniiɗe kadi ɗon dépendre Guinée, ɓe dans les projets stratégiques ko tawata marsata. Aywa, ça va. Donc, dans ce sens, ko yo jamaa on faamu, ko penaale woni ko Mamadi Doumbouya joɗɗini ka palais. On guerre non mo o déclenche, no gasa ko on carburant yahata sunna ɓe ka nder palais, parce que la Guinée, on va mettre en crise, c'est clair. On va mettre un fire en République de Guinée, ça soit clair pour eux. Il faut que tout le monde soit au courant. Donc, ko huunde tawnde ko clair. Ɓe wata jooɗagol, ɓe inna jamaa on, ko wonɓe yeyde marché noir woni sattinde. Jooni non, dans ce sens, ɓe anndi jooni Guinéen ɓen faami satteendi ndi ɓeydoto woni Mamadi Doumbouya waawataa ñiiɓingol. Ɓe addi ɓe journaliste ɓe fenaandeeɓe ɗo. Wo journaliste européen. Ɓe ko yimɓe tawɓe ko addaaɓe Lagine dans une stratégie très fort. Ɓee ɗoo ko arɓe au nom des Européens. Ndaarugol taw ko honno leydi ndi woniri. Parce qu'on avait dit, ɓe tappay Mamadi Doumbouya, ɗum ko clair. Ɓe tappay Mamadi Doumbouya, c'est clair. Ɗum yo laaɓan mo kala. Kono non mi rappelata ɗo jamaa on, atto en artude o imaamuujo wonɗo Kankan. Je vais vous dire, kala ko Mamadi Doumbouya waɗoy ɗo, parce que ɓe fuɗɗike nangindirde. C'est clair. Ministre ɓe buy nangete ɗe balɗe ɗo, parce que tout simplement, ça galère dedans. Ɓe nangay ɓen non fii weltingol population. Ɗon non ko ɗon salotoɗen. Ɗon non ko ɗon ferenete Mamadi Doumbouya wona tapi. Ferenoyay mo ɗo a waawa feren amen. Donc, ce que je vais vous dire, Mamadi Doumbouya a décidé d'arrêter plusieurs directeurs et certains ministres. Ah, kono non woni ko kirɗi kon e ko yurmi kon. Donc, wano Mori Konde. Mori Konde taw mo waɗde bêtise ji tawɗi, himo ƴakkude e gato e hoore laawol. Hakkanna ma punde, je vais vous montrer tout ça. Piiji no arde jamaa e nder leydi ndin, ko tawata jamaa on ko yo faamu hande kadi sattay woni. Hoyende alaa. Hoyende alaa hande kadi e nder République de Guinée on. Fop ko yo prépare annda leydi ndin ngaɗay woni ŋas. Ŋas. Hande kadi tolérance alaa. Tolérance alaa e situation. Je vois pas l'image. Attendez, je vais le chercher déjà, qui est là. Sattende waɗay woni e leydi ndin. Sattende waɗay woni de. Waɗay woni. Mais je vais le chercher, peut-être se trouve dans mon deuxième téléphone que j'ai ici. Donc il faut que les gens savent. Maintenant, il faut que tout le monde se lève pour voir cette sincérité. Donc, je ne le vois pas. Mais mi anndintinay on tun. Piiji no fokkiti Lagine ton. Piiji sattay. Si ɓe arii non nanngugol ɓe, ɓen ministre ɓe, commencé par Ousmane Gawal, naɓi directeur on Mandiang Sidibé, naɓi Mori Konde, ko yo on anndu ko stratégie ji maɓɓe fii tournugol hakkille Guinéen ɓe ɓen, fii tournugol esprit Guinéen ɓe ɓen. On anndi depuis neeɓi ka nder palais ton, hiɓe déclenche guerre fii ittugol Bilavogi. Ça, je vais vous dire, parce que tout simplement, himo faalaa wattugol Amara Camara premier ministre. Donc, ɗum ɗo yo laaɓan Guinéen ɓe ɓen. Ɓawto non ka ɓe arata balansugol kanko Bilavogi, ta gooto weltoyo de, parce que ko catastrophe ɓurɗo hulɓinaade kadi woni fokkutude. Parce que Mamadi Doumbouya, pour qu'il reste encore quelques mois, il faut que tout simplement, il va faire un faux coup d'État ou bien dissoudre le gouvernement. Ko on deux solutions ɗon o mari. Hannde so wontay ɗon, ko yaata 5 mois, ko ma o dissoudre o gouvernement ɗo, walla o waɗa faux coup d'État. C'est clair. Parce que o dano tawi hannde polémique ji ɗin fof o waawata gérude saare nden. Jooni si ɓe ari ittugol Bilavogi, dissoudugol gouvernement, ils vont prendre beaucoup de personnes dans notre ethnie. Ça, je vais préciser. Ka fulɓe ɓen, ɓe ara ƴettugol buy fii weltingol yimɓe ɓen. Donc, Si ɓe aroy ɓe ittugol, enen wanaa ɓen faalaɗen yo iwu. Tout simplement, on veut demander le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Bien entendu, himo prépare comment rester au pouvoir, même s'il travaille pas. Il veut tout simplement rester au pouvoir. Il a recruté beaucoup de jeunes en finançant plusieurs. Ko ɗum waɗi, l'UFDG doit faire beaucoup attention pour des faux militants qui militent aujourd'hui et qui sortent demain. Parce que ɓe faala waɗugol des infiltrés partout. Mamadi Doumbouya a inscrit des infiltrés partout encore. Je vais vous dire cela. Aux membres de FNDC, il a infiltré des gens. Et il y a certains influenceurs qui ont tenté de rester avec Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya a refusé catégoriquement. On voit votre position, mais dans la vie, il faut être honnête. Sa woni honnête, Allah wallete hara gaño no suti ma. A faami ne? Il y a plusieurs qui pensaient que Mamadi Doumbouya vont les nommer. Mais ils ont compris que l'esprit de règlement de compte ne marchera pas. Buy no ɗo, ɓe nomirano ka CNRD, sabu ɓe sikkude ɓen no andani goɗɗum Cellou Dalein. Donc dans ces stratégies, Mamadi Doumbouya yahi ndaaro ya tawi, ah, ɓe ko woni kon wolde fof e Cellou Dalein ɓe anda. Parce que d'abord, je vais vous dire, il y a plusieurs qui parlaient la destination de Cellou Dalein. Tawi ɓe anda hay programme Cellou Dalein. Parce que na ko nano ton kon ɗo fof no wiya Cellou, Cellou, andi programme Cellou. Ko beppale huɗaaɗe. No waɗɗo buy ɓe anda programme Cellou Dalein de. Il y a des personnes qui donnent des informations sur Cellou Dalein. Hara hay destination e programme Cellou Dalein ɓe anda. Ko wiyetee kon calendrier programmé, ɓe anda fii Cellou Dalein. Hay fus. Sina buy no ɗo, il y a certains cadres de l'UFDG. Ɓe yi wo ko Cellou Dalein publie ka page makko. Ils se réfèrent à ça. Ils n'ont pas l'information de Cellou Dalein. Ils font semblant au public, ils sont d'accord avec Cellou Dalein et ils sont pour Cellou Dalein. Hara ɓe andi ka ɓernde maɓɓe wanaa ɗum woni nder ton. Kono ɓe wi e pular laaɓungal, ya Allah, ya laaɓal. Wooduno opposant ɓe, iwruɓe Lagine, yahi haa ka Umaru Sissoco Embaló, no faaminana Embaló, kamɓe ko ɓe yimɓe Lagine. Embaló jaabii ɓe, yahe yiidon e duwaaɗo yiideede on. Ɓen hino anndi. No woɗɗo opposant o immi koye faamini Lagine tout va bien. Ɓe yahi haa Bissau, tawi si ɓe seppude ka marché goɗɗo ndaarataa ɓe, wi'ataa ko kaari ni. Ɓen kay no anndi lan anndi. Donc c'est des choses très claires ko tawata hino waali e laawol ɓe anndi lan anndi. Mi haalanno ɓe non ñande goo, mi wi'i ɓe, so on tiindike men, mi jiiɓay programme ji mooɗon ɗin. Teddungal e Afrique de l'Ouest, kala sikkuɗo mema e Cellou Dalein walla jiiɓita ton programme ji ɗin ko an piitoto. Woni non blogueur, woni influenceur, woni opposant, a wonay e ley konngol Cellou Dalein walla yi'a ko men classe ka maɗum, ça c'est clair. Donc, dans ce sens, Mamadi Doumbouya en heɓi position fii likkudugol mo directement. Ça, je vais vous dire, cette stratégie aujourd'hui qui s'oppose au palais Mohamed V, hiɓe nder ton kono hoolodiraaka. Ko ɗum waɗi, hannde kala ka yaaruɗen hiɓe maapi. Mamadi Doumbouya, e hino ko heɓi mo. Fewndo ɗo ni, mo faala, parce que mi haalani on nde ñande ɓe attaquuno cortège makko. C'est dans ce sens, Bala Samoura heɓi no attora Mamadi Doumbouya. Balɗe no feƴƴi ɗo, juma yontere feƴƴuɗo, no weetude samedi. Mi haalani on, kanko chef d'état-major de l'armée on, Coulibaly, o piqué crise. Et ils sont pas détestés. Ko honno no Mamadi Doumbouya ko anndirton kuntiji ɗi nangi mo jama? Mi yewta on ɗo huunde wootere. Sékou Touréya, Mamadi Doumbouya, o naatataano nder ɗon. Ko ɗum mi wi'i on, o duɗɗike, duɗɗande moƴƴere. Ko ɗum wiyetee, ko wiyetee kon du'a hino tiiɗi doole. Mamadi Doumbouya ka o falji, ka o yahi ɗon o naati Sékou Touréya. Et puis o naati ɗon himo seppa. Haa hannde o yi'i lanɗo no seppa naata Sékou Touréya. Tous les personnes qui rentrent à Sékou Touréya, depuis Sékou Touré, haa hewti Lansana Conté, Dadis Camara jaɓaali wonde ton. O yi'i kanko o naati ton himo seppa. Déjà, Mamadi Doumbouya a bel et bien précisé. O naati tun nder ton o inni, il y a un problème dedans. Le journaliste de démentis, walla kanko e honno wiyetee, kanko Moussa Moïse yo dénonce. Ko min haali, Mamadi Doumbouya tippu tun nder ton. O wi, il y a un problème à l'intérieur. C'est ça qui a dit à la première mot. Jooni actuellement ko ɓe huli. Hay journaliste ɓe filmi, ko ɓe waɗu réquisition haa Mamadi Doumbouya ndaara si yaltine ka UFDG. Tellement qu'ils sont peurs, mais on a des informations claires. Mamadi Doumbouya tana makko, ko ko naati kon e nder Sékou Touré. Ndaare ɗo, dans 5 mois, vous allez voir. Vous allez voir qu'est-ce qui va passer. Won mo naati ndaarugol. Ndaaraay, ɗa anndi, wonaa an waɗi nder ɗon ko waɗa kon ɗon. Mamadi Doumbouya o mo naati nder ton ndaarugol ko woni kon feƴƴude nder ton. Awa Madidi, je vais te dire ça. Foy, a naati ko dernier ma naatugol ngol no e nder Sékou Touré, tu verras et tu vas voir la théorie et la pratique. Ko waɗa kon e nder Sékou Touré, a siga ma duwaka naatude ɗon sina gardi. A anndi ka gardiru simple, ka neɗɗo huɗiiɗo fenaande. Et puis kadi ko mi annditinta Guinéen ɓe ɓen, Mamadi Doumbouya premier makko erreur on, o wondirta ka deftere ka Bible. O wi o janfotaako en. O wi o trahisata. O wi o fenata. Jooni non en ndaaren tawi ko woni kon fof ko penaale yaada e programme ɗi. Ɗum anndi ɓe lancondiray. C'est clair. Awa ka nder palais, problème mo guerre mo Mamadi Doumbouya déclare on ton. Ko on non mi arata yewtugol ɗo. Guerre fokkutuɗo on ka nder palais ton. Guerre de galère, guerre de salaire. Musidɓe, buy wi'i on Ali waraama. Min Paykun Sare mi wi'i Ali waraaka. Ali waraaka de, ko min non haali kadi. J'ai des preuves qui disent Ali n'est pas mort. Partagez la vidéo au maximum possible. Ali Kamara, le commandant Ali Kamara, il n'est pas mort. Ɓe wi'i, hiɗa waawi monanaade goɗɗo, kono a warataa mo si balɗe makko ɗen lannaali. Ali Kamara, o meeɗaaka tortireede. Meɗon anndi si ɗa hula, hara e saa'i kala, lanndo on no puusa ma e tana. Ali Kamara, garde rapproché jo makko, gendarme jo, confirmani lan. O wi'i, Paykun Sare, ɗa hooli ko mi wolanta ma ko min ni. O inni en hersindiroyta haa ñande ka mi wi'u ma ɗon Mamadi Doumbouya fellaama, tawi o fellaama. Gerda tawa tawi ko mi haala ma kon ko ɗum woni, Ali Kamara maayaali. O wi'i kono, Paykun Sare, naa ko annduɗon kon fof wowloton. No woodi piiji on maray ɗi. Parce que neeɓataa ka tawata hay Mamadi Doumbouya ordonay gardi hara ɓe jaɓataa. Mi wi'i fii on ɗum. O wi'i piiji buy no nder ton. E nokkeeli buy e nder saare nden Konakiri ka tawata e kanji militaire, Mamadi Doumbouya alaa jonnude ordre marsa. O wi'i e nder ɗum ɗon, menen soori woɓɓe ɓe nder ga, menen tigi règlement de compte ji no fuɗɗi hakkundeeji amen. A nanay catastrophe ji buy. E nder ɗum ɗon o holli kadi ko laaɓi pos. Mamadi Doumbouya, unité makko on wonata e service makko pour licence défense. Hannde kadi. O holli kadi, fewndo ɗo ni, Mamadi Doumbouya c'est un peureux. Hiɓe anndi holto ɓe luubantoo mo. Mamadi Doumbouya kadi waawataa litugol contre la justice guinéenne. O waawataa, c'est impossible. Ɓe holli lan kadi, ta jamaa on hawju. Si jamaa on hawji ɓe bonnay, ɓe luuboto Mamadi Doumbouya bimbi law, ka tawata hara e Guinéenjo miijataa. Ɓe wi'i ɓe tanti offensif gooto, ɓe holli Guinéen ɓe, ɓe hulaa mo de. Ko certaines dates ɓe jonni mo. Sen date. Ɓe rasiri la, min non kadi le dans une semaine, ɓe luuboto Mamadi Doumbouya. Beaucoup de personnes pensaient que c'est de la dialogue ou de la blague. Ɓe yahi ɓe lappi mo ka koyngal, ɓe barmini mo ka ɓaawo. Si ɓe faalno ɓe warayno mo sur place, sur place. Ko hollugol mo awa, kala ko o décidi ɗon ɓe luppoto mo yalta fus. Et puis, le bon moment arrive de dégager Mamadi Doumbouya. Ça soit clair. Hay Idi Amin waawataa mo dandude. D'abord, je rappelle à Mamadi Doumbouya, Idi Amin a trahi Alpha Condé. C'est Mamadi Doumbouya qui ne va pas trahir. Ça fait rire. Ça fait rire. Mamadi Doumbouya a trahi Sékouba Konaté. Actuellement, il est réfugié à Dakar. Et il y en a plein de lobbies que Mamadi Doumbouya avait déviés. Et ça ne marchera pas. Parce que hannde, quand tu vois un putschiste dire que je compte sur Poutine ou tel ou tel, c'est de la blabla. Ça ne marchera pas avec nous. Donc, jeunes Guinéens, hannde crise fokkutuɗo on ka leydi men, ko crise marɗo power et puissance. Donc, sans recul, je vais vous dire, Mamadi Doumbouya tente à dessouder le gouvernement pour faire pleurer aux Guinéens. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, si Mamadi Doumbouya nangi Ousmane Gawal, tan wi Paul, tan wi bien. Si Mamadi Doumbouya nangi Mori Konde, tan wi Paul, tan wi bien. E ɓe ɗole ɓe ittay ɓe. Ka carburant kadi ɓe ittay on ɗon. Ministre de la commerce on ɓe ittay mo. Et maintenant, il prépare des Peuls. Dire que voilà, parce que ko stratégie woni ko ɓe jannini. Ɓe wi'i, fewndo Lansana Conté jooɗii fii yo ñiiɓu, ko fulɓe ɓen o hikkini yeeso, o wontiri ɓaawo. Mamadi Doumbouya, menen ko men wi'i, tout simplement, anndu ɗo en tant que miɗo wuuri, miɗo selli. Konngol ma yaata e hoore an, Pullo Fuuta wonta ɓaawo ma. Hakkunde an e Allah. Ça soit clair pour toi. Sa sikki, a ƴettay on stratégie, hikkingol fulɓe yeeso. Tuuninaa men, marsata kala pullo sikkuɗo ɗum ko fenaande. Si ɓe yahi ɓe maɓɓiniima ɗum, ɓe maɓɓiniima beppale. Mi haalaneno non, a wanno chambre de commerce, min numa ko beppale marsata, yahi haa tawi ko mi wowli ko, min numa ɓe waɗɓe ɗon nden propagande fof ko beppale. Faaminan ɗon men, hiɗo yiɗi Alhaji Salluwa on jonnitay ɓe biyeeji maɓɓe ɗin. Honto ɗum fewndi? Depuis Alhaji Salluwa jonnitaa ɗum, honto fewndi? Ko fenaande. Il n'aime pas l'ethnie peul. Il fait semblant. Mais fii on ɗum ɗo huli ɓe wolande ɗum. Parce que tout simplement, vous avez peur. Alhaji Salluwa n'avait rien à perdre dans sa vie. Mais tout simplement, leur stratégie, c'est comment faire semblant qu'ils sont d'accord avec Alhaji Salluwa. E yimɓe ɓe yahi ndaari tawi ko fenaande. Ɓen non ɓe jonnitiiɓe biyeeji maɓɓe ɗin ka, Kindiya tan e tan e tan. Et tout le monde a vu, c'est faux. Hannde non, mi haalanno on, ils vont tout faire pour mettre la commune de Ratoma à terre. Je reviens les stratégies qu'on avait dit sur la cimetière de Bambeto. Ɓe ari ɓe liɓi rond-point on Bambeto. Jama on no ndaarude, parce que les narcotrafiquants, tout le monde voit. Mais ɓawto ka Paiko Sare anndintinni, ko ɓe ari liɓugol ɗon, wanaa fii danndugol commune de Ratoma on. Ɗo e ɓe arnu taw ɓe liɓa rond-point en Bambeto, lannditee Mamadi Doumbouya himo liɓi suudu Cellou Dalein ndun. O innuno o darnay lekkol, ɓe waɗa première pierre. Tawata Lagine fof onon ko première pierre, deuxième pierre alaa. Hannde ɓe ari ɓe liɓi rond-point on, ɓe waɗi ngayka leydi. Fii honɗum? Et pourquoi ils sont fait ça? Donc, hannde Mamadi Doumbouya kanko ko liɓugol tun. Inna première pierre. Lekkol mo fuɗɗi on ka domicile Cellou Dalein gaynitaaka. Himo deppuno pierre, première pierre telen ka belen. Hay fus, rien absolument. Enen Lagine en luttay tun e première pierre. Donc c'est comme ça les stratégies de Mamadi Doumbouya marchent dans la cité. Donc ça fait peur aujourd'hui de voir cela. Haray ɓe ari, ɓe liɓi rond-point en Bambeto. Mais vision maɓɓe on, c'est la cimetière de Bambeto. Ils vont tout faire pour casser certains étages. Ɓe liɓa étage ji yimɓe ɓen e hoore fenaande. Ɓe fanƴinkinano jama on ɓe golle hara ɓe alaa fonds déroulement. Ɓe alaa. Kono ɓe liɓiri ɗon penaale. Tout simplement hannde ko ɓe faalaa ko liɓugol cimetière on Bambeto. Ƴawna ƴi'e sukaaɓe ɓen moƴƴina doroogu. Ko min non haali. Kadi winde maron e vérifion. On tawoyay kadi ko ɗum woni goonga kam. Honto Mamadi Doumbouya ittanta on ko waɗira état, ko waɗira ascenseur Bambeto? Honto ittata ɗum? Ko hombo jonnata mo ɗin mbuuɗi? Lagine ko honɗum mari? Hay fonctionnaire, hay étudiant, hay professeur ɓe lekkol, ɓe ronku yoɓude ko rond-point ɓe waɗanta on. Mais ils sont envoyés des billes, ils ont commencé encore de casser. Donc ils vont casser les maisons des gens pour rien du tout. Maa ɗum Lagine no mari ka golle. Ndaare hakkunde mon e Allah o autoroute itti aéroport haa Besiya. E Besiya kan haa Kolla Buñi walla yaha ɗon haa Koya, ndaara ɗon. Ɗon no ronka ko golle, ko argol ndaara ko golla ko liɓa ɗum ɗon. Jooni Bambeto so ari ko viw, a tournirtaani, a tournirtaani ko viw, destination tout droit. Haa Hamdallahi rond-point. Ɓe piiti fof e leydi, e hoore penaale. Mamadi Doumbouya fus alaa ko waɗi sinaa fenaande. Donc, ko tawata jamaa on duwama faamude, hannde kadi ko leñol pullo ɓe faalaa raɗaade ka commune de Ratoma. Ko ɗum, ay non onon ɗo yaa ɗon kella e hoore penaale, on yi'anay hoore mon ko laaɓi pos. D'ailleurs, Mamadi Doumbouya que vous voyez, annde hannde kadi gooto hulataa mo. E lan welti ko tawata hannde lan tawa ko suusini blogueur ɓe goo, e opposant ɓe goo, e ɗaɓɓayɓe laamu e nder Lagine, hollugol ɓe Mamadi Doumbouya hulɓinaaki ko fenaande. So yi Mamadi Doumbouya no ƴetta pinka waɗa ɓaawo mum ko parce que o hoolaaki hoore makko. So yi Mamadi Doumbouya no ƴetta char de combat hikkina yeeso o wona hakkunde, ko parce que mo huli reedu. Hannde Mamadi Doumbouya suusataa tippagol seppa e nder Conakry, haray mo huli, haray mo maapi. Mamadi Doumbouya suusataa yahugol ɓaawo 400 personnes, militaires armés tête aux pieds, o suusataa. O suusataa nde seppudugol e civiljo. Hannde o hoolaaki hay na toɓɓen ka nder palais. Donc, ko ɗum holli Mamadi Doumbouya e laa, kono laamu makko ngu welaa. Donc, yo jamaa on faamu, Mamadi Doumbouya, c'est un peureux. Si neɗɗo le wi'i hiway hoore mum, haranaa ko Allah hiwi mo kon, o yi'a jooni no Allah ittirta mo wa hendu. Donc, il sera en passage, l'histoire de Mamadi Doumbouya sera parlée en République de Guinée. Musidɓe on ɓe landaarude, hannde opposant ɓe ɓen buy fuɗɗike hollude goonga kan. En nani ka tawata fewndo ɗo ka nder palais, sooni on ton mo kala no kaasani oya no siifi goɗɗo suusataa yawtude. Hannde so ndaari, hay ka conseil des ministres ji feƴƴuɗi, on yi'ay stratégie ji bus, tawayɗi wonaa wowɗi ɗin woodi jooni. Ka nder palais, Mamadi Doumbouya déclari guerre. Wi'ugol honɗum? Mo kala adday compte rendu ko golli kon. Hee, awa ko ɗon non woni ko woni kon. Awa ko ɗon non woni kaayi maama on. Hannde, ko ɗum min ni on, e nder ɓe ministre ɓe fof, ko Usmaani Gaawal ɓuri yurmude. Jama hunduko jalay bone. E nder ministre ɓe ɓen fof, ko Usmaani Gaawal ɓuri yurmude. O anndi fiyo no yurmiri. Usmaani Gaawal wi'uno, wo e nder 15 mois o adday 800 logements. Ka ko 15 000 logements fii citoyen ɓe ɓen. Hay nokku o joɗɗina birkiire. On anndi, sa woni neɗɗo, tawɗa woni e leñol, hiɗa mari puissance, a reenoto e fii miile. Ɓe wi'i mo jokki miile, miile beebinay mo haa ñande goo naji de. Jooni non ñande ɓe wi'ata on, awa ɓe waɗde compte rendu ko tawata gouvernement de la transition on joɗɗini. On anndi Mamadi Doumbouya wi'no ɓe ils sont incapables. Ay men yaltini piiji ɗin, ɓe relâchi. Jooni non ɗoo ko forcé. Ko maa ɓe adda compte rendu ko ɓe golli kon dans 8 mois. Honto non ɗum iwata? Usmaani Gaawal no wonno piiji ka habitat e ko nanditata e mum, hay gooto yi'aali. Ɓe wi'i non kadi telen ka Cellou Dalein piitanaa ɗon, ko Usmaani Gaawal e budget makko ko kanko gollata ɗon. Ɗum alaa. Ko honno non gerdetee? Hannde si Usmaani Gaawal naadoyaama maison centrale, ko hombo jeejata? Haray ko wi'ugol Allah jaaraama, o yahi ka o foddi e mum. O yi'i, parce que ɓe wi'i on kala ittaaɗo, naa yo yaltu e leydi ndi. O anndi Kiev on heɓay woni doole jooni. Awa ko ɗon woni ko foti kon. Ɓe artana non o wi'eteeɗo ɗo centralisation Mori Konde. Mo tippora toni mo ƴawra. A annday na a soori. A annday penaale e déviation ko meeluɗaa kon laaɓante poy. Hannde ɗen welti ka tawata hannde Sule Caangel. Fii mun deƴƴino. Hannde sa heɗoto o wi'eteeɗo Usmaani Ba, Ba Usmaani, ko si ko faatunde waɗi. Usmaani, Ba Usmaani, hanki ko mi hayliiɗo mo e nder piɗa, mo haylo ton e hakkunde faatundeeji, mo wi'a jamaa on ton. Haray meɗen weltii meɗen, o wonino ñamakala. Ba Usmaani wonino ñamakala. Jooni hay goɗɗo maayi ko ɗon ɓe profitata ɓe wola fii politique. No yurmi ha? C'est tellement grave. Ay mi yo vidéo mi ndaari Ba Usmaani ha mi taadina no yurmi. Hakkunde Allah. No profita pita ton e nder faatunde imaamuɓe himo wola ton fii politique. C'est tellement grave. Et puis hiɓe yaha filma ton arrivée corps on. Jooni min ni on, Facebook kon ko menen dirige. Hakkunde e Allah, ɓe mi holla on nani, tooñaama de. Min non hiɓe filma ton, hiɓe wulla. Jooni hay goɗɗo maayi, aɗa, he, ɗo ya surreede, aɗa e ɓittana. Jooni, sa maayi, ɗo yo ɓe surre. Haray ko catastrophe hulɓiniiɗo woni arde. Ko parce que ɓe jindinti haa ronka. Si ɓe wattinama non. Ardola jogiti on, aha, hino mo ɗo. Ba Usmaani no wange ton, ndaare ɗo jama. On yii? Hey, hindi, hey. Hey. Da yurmi hakke. Tuma opposant jo tippi e territoire. Ta ko yo kaputi yimɓe ɓe, o ina hilan ɗo, hilan ɗo. Haray sam, mayɓe ɓe yurmi lan vrai, vrai. Kono wata on jaɓu ɗee penaale. Ta on jaɓu opposant jo profita e hoore fenaande. Naa fii ko mo pita. Mais si goɗɗo maayi, e ɓe yaw ɓe wowla fii on tigi ko maayi kon. Hannde Ba Usmaani, Ba Usmaani, Ba Wuuri, Muttaaru Jallo. Si hay ɓe yahi Fatunde walla Dennabo, goɗɗo ndaartaa ɓe. No hersini ha? Kono ɓe wi'i, si a kataama, tatiiɗo wowlugol ka jamaa, ko kataaro, hulɓiniiɗo. Ndaara ɗo, min mi tooñataa koy. Min Paykun Sare ɓe nana waasineedi, kono kala ko mi haali e hoore goɗɗo, a tawi ko kun faya kun, ko non woniri. Hannde tawi Ba Usmaan si yahi Fatunde, ko yo kaputu yimɓe ɓe ndaare ɗo e. Ay, gasi ala. Ala yo muññe. Hey, hey, boy, hey, hey. Hey, wo, nane kadi yimɓe ɓen no haala taw hay gooto alaa mo ndaarude. Hey, wo hay gooto alaa mo ndaarude. Na, ko filmu ɗo wowli de, wonaa mi. Wo hay gooto alaa mo ndaarude. Ba Usmaan no lannitoo to, wo honɗum? E ko goonga. Saa'i fewndo waawuɗaa, sikkuɗaa laamu Alpha Condé feƴƴataa, ko nii wonirnoɗaa. Haray no nii nii nii, hiɗa garda, hiɗa teddinaa. Kono ay a jokkuno Alpha Condé. Hari Ba Usmaan ko rewata ko siiren e moto. Wiw, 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 wiw. Ɗum accino. Hannde a tippoto, hiɗa waawa, ɗa waawa si Paykun Sare tippike. Hay min mi tippi, jamaa wattana yila e am. Awa ko ɗum waɗi si mi wii on, il faut que sa woni neɗɗo, wattu hoore ma neɗɗo tedduɗo. Ndaare, ndaare oɗo, hay o yahi Fatunde, jamaa on ndaarta. Himo nokku gaa ka o ƴetti konngol. Himo wowla, yimɓe ɓen no wowla. O accay hakke. Yimɓe ɓen yo Allah yaafo ɓe. Fewna en si ƴettitay. Kono jamaa, Allah dande wawgol wa Ba Usmaani. Allah dandu en ninse ñande janngo no Ba Usmaani ninsiri ni. No yurmi ha? C'est pas bon. Ko ɗum mi wi sa woni mo ko ba, suɓu ko geya. Sa ndaari laamu walla miile aduna. Hi? A hersinay hoore ma. Ndaari hannde, a tippoto pita. Ndaarɗo ma ono e foddi o mi lance, foddi o mi beeɓine. Ko fodduɗaa o ko banto. Hi? Ɗa sikkude a ari ka alajjiijo. Menen men sokka juuɗe. Menen o nouveau génération. Hey, men filmete hara meɗen siññino. Hakkunde Allah men jala men kankita kadi. Men jala men ndaara ko jalaaki to fof men jala. Menen de ɗon inna yo Allah junnu men balɗe men haccaka e ɗum. Ay laakara kan fof hewtay. Ɗum rewi juuti balɗe woni raɓɓiɗi balɗe. Ay Allah waru warata. Kono Ba Usmaan. Torike Allah, Allah ta jonnan ɗan ngurdam ma. Eh? La ilaha illallah Muhammad Rasul. Teddini goɗɗo tuma jonnuɗaa mo mbuuɗi. C'est tellement grave à voir maintenant. Hein? Tawa yawɗa Fatunde. Ko e jamaa on siññino. Woɓɓe no yato ndaariɗaa Ba Usmaaniri. Tawa Alpha Condé. A wikkino men, sikkuɗaa on laamoto haa maayo. Jooni non woni ka aksin ma kuuli. Perdi, neɗɗo yiɗay neɗɗo mum. Hi, yurmi ha. Si Allah waɗiri ma Ba Usmaani ko ya reeno e jamaa o. Et puis kay so dekoni ɗo ɓe beebina waadi men ɓe pika men baka. Menen si a wowli men wowli men hollete demantugol ma wa resol wol ɗum no wani ma yaro ndiyam. Menen, nde ɗa jeeja men meɗen beebina ma. Ko Allah walle tun hara en fallaali. Donc, Ba Usmaani, an on a gayniri. An hay député a heɓata. An hay votina o, he? Yo Allah dandu en kata. Si kata ɗo haa wayi wa Ba Usmaani, tawi a yahi Fatunde jamaa wattata ila e ma. Hara ɗum no hulɓini en. Jamaa reene e añeede. Añeede moƴƴa. Si tawi goɗɗo añaama tun, haray c'est pas bon. Eh! Ba Usmaani tippo ka Fatunde hara mo a waɗa ni. Et puis kadi, mo sikkude yimɓe ɓen annditaali mo. Keɓa sikkude yimɓe ɓen ko bumɓe. Ɓe sutima. Et puis an a wetta e anndutude. Geesi ma no njanndi haa e deerin ma, a wi'ay Mamadou Sylla e ñalaande. Yiiɗo ma o annditete. Alaa haa kapita jamaa o. C'est pas bon. Donc, aduna on, menen meɗen ɗo, ko emploi de temps. Jooni non jamaa, o yi jooni ay, jooni fof ko blogueur ka. Ancien ministre ɓe, ancien député, jooni fof ko ministre. Fof, menen fof jooni ko men blogueur. Lagine, jooni ay Mamadi Doumbouya ko blogueur. Mo yiɗa o ka Facebook. Hop ko blogueur, Mori Condé, Amara Camara en. J'étais à la primature, j'étais à la conseil des ministres. Ɓe postay, men postay. Hii, jooni, e fof Lagine ɗo, fof jooni ko blogueur. Ko waɗi powo meɗen ka Facebook direct. Gooto ferenata en fof on. Info à vérifier, il y en a pas. C'est très clair, kala ko hewti men ɗo hewti. Ah, c'est très clair. Musiɓɓe an wonɓe landaade ko laaɓi pos. Musiɓɓe an wonɓe landaade o saa'i ɗo. E ndaari en tawi, hari ɓaawo ga fof ko birdi birdi. Jooni non ko clair on. Président Cellou Dalein, o wattaama vice-président ka Bloc Libéral. He? Awa ɗum ndaara tekkita e nder Lagine ɓe tawi ɗum ko masiibo ɓalewo. On anndi, on ndaari, on tawi haala paykun no nafa. Menen wi'uno Cellou Dalein ta yaaru Lagine de, sabu na jama e ndaari en tawi si satti ka kaso en annditay Allah. Wo si kaso ngon satti, mo kala annditay jooman ñande janngo. Satti ka maison centrale haa tawi ko kaasori Fofana julnata. Kaasori Fofana. O fewtataa hirnaange sakko funnaange. Haa hannde, min mi kontay ko mi kaasori Fofana no juula ko. Hii, a wonanay lan non seede, si mi tooñi mo. Si mi tooñi mo min, parce que ko mi yi'i, ko mi wowlata. Mi wondiri ndaarayɓe lan ɓen ɗo. Ɓe wi'i, yiitere yarataa le mun ne, kono nandi welɗe ɗen. Kaasori Fofana, si na Alpha Condé naati Faysal, mi yi'ataa ton kaasori. Kaasori Fofana, sama kala e soɓe o invita ka événement juulirde, ko woni kon premier ministre fof, hay didugol. Kaasori Fofana hari accan mo fiimugol sisa, naata hôtel Kalum e Sheraton. Kono fewndo ɗo ni ka maison centrale, mi wondiri Kamilu Kaasori Fofana waɓutu on o fukkata. O juulay safee witiri. O juula subaka. O juula walluha. He, awa Kaasori holli mo fewti Allah de. Haray non Kaasori, min mi anndintinte. Na tuma ma pawandi ton Allah. Alaa ko men jeejano. Mi wi Kaasori fii Allah hotte annabiijo ta yakkir men ni, ta lettir men ni, ta wurtir men ni. Wi'uɗa an, déconner, débarquer. Laaɓaniima poy. Haray Kaasori Fofana no ton. Fewndo ɗo. Haray non hiɗon anndi piiji ɗin yo laaɓan jamaa on. Jooni fii Alpha Condé yejjitaama few. Hii, jooni a nanata Alpha maayi walla no wuuri. Ka men wayruno o Alpha no yaari Turki. Goɗɗo anndaa si ɗum maayi e si deƴƴi. Hakkunde an e Allah. Ɗo non yo RPG jooɗo ka seesu mum. Wi'a jamaa on, haa, on va mettre pression sur Mamadi Doumbouya. Terte ɗum. Ɗum no e golle mum, ko golle Cellou Dalein no. Hannde parti politique ko lutti Lagine ko UFDG, ko lutti kon fof ko hik, hak, hok, hak. Hiɗen wayi wa dooño. Nous sommes comme des caméléons en République de Guinée. Tout par le pouvoir. Jooni non, RPG Arc-en-Ciel e debboore mum fembiinde nde. Wonko porte-parole ka maison de RPG. Ko toriɗen jeejuɗen RPG. Hara lan anndi nanooɓe Pulaar no ɗo, woɓɓe ka RPG. RPG, mi sikkuno combat mon on ko piiji ɗiɗi. Ay Makanera kake kan wayninoke on. He, Makanera, Makanera, Makanera kan ta ko e Faransi. Makanera ko wi'no jamaa on no yahi ñawndagol ko Turki men yiiri mo. Goɗɗo anndaa si Makanera no wuuri walla no maayi. He! Hakkunde Allah, sa miijitike fii Lagine, a tawa e Lagine no hewti nokku goo ka tawata, ko yaa ndaaru haa fanka. Makanera kake. O wi'i wo o doga kono o yaari Faransi. Ka o yawnoo Faransi o deƴƴi o ko nde ñande men yi'i mo ɗo o wohi mo Turki. Donc, ko e jamaa on faamu, Makanera en, Usmaani Kaba en, ɗum fof ko birdi birdi. Haray jamaa ko toriɗen kamɓe RPG Arc-en-Ciel. Yo ɓe lannditi Mamadi Doumbouya fii Alpha Condé. Ay, ɓe anndi ɓe yaali mo. Enen ko wayruɗen Alpha Condé ko le 5 septembre. Hay gooto anndaa si ɗum maayi e si no wuuri. Gooto anndaa. Enen ko jogiɗen à 95% ko Alpha maayi. Kono hay gooto alaa wolde fii ɗum. Enen yo Gineeɓe ɓe memmintin ni fii Alpha Condé. Maintenant, on doit encore pousser les médias internationaux de demander à Alpha Condé d'intervenir sur RFI, sur BBC, sur Africa 24. C'est normal. C'est normal, Alpha Condé parle. Président Burkina Faso on yalti. O mo Mali ɓe holli on ɗon maayi. Pourquoi pas Alpha Condé? Alpha Condé doit parler. Alpha Condé doit se présenter. Alpha Condé doit intervenir. Mais bon, on n'a aucune nouvelle. Mamadi Doumbouya no yiɗa ɗum wowle. Jooni le RPG on no doit immade. Lanndito. Hey, Mamadi. Jordan Konde, honto Alpha Konde? Ay, Alpha Konde o wiino o ñaaway mo. O wiino ko nii walla ko nii, gooto yiyaali Alpha. O wi'i ɓe walliniino fii ɗum few. Hannde a nanta Gineejo no wowla fii Alpha. Kono waɗi min mi on noddanan kun procureur un naafiki un, procureur un ku reedu, procureur un fenaande un, procureur un wiyetee kun ku Charles White. Charles White. Charles White min a yennay, he, aranaa ka direct nii mi wolna ma ko naatata e noppi ma. Charles White un ndaɓɓu ndar, naafiki naanaa. He, Charles White escroc. Charles White menteur. Appelez-moi Charles White procureur Facebook. Jooni Charles White kadi watti postude. Awa mi haalana on procureur ɗi beppeeri kayno Lagine ɗo no ina Antoine Lama. He, procureur ɗi fenaandeeri. Procureur fiimoori Ronson e Malboro. Et puis yo, ko beere ɓurde nde yombude o yarata, parce que mo suli vrai, o wiyeteeɗo Antoine Lama. Procureur Lagine on fof ko on ɓuri wonde naafiki. On ɓuri wonde escroc. Jama, si oya wii to pir, o waɗay por. Tonngude Charles White ko fenude. Haray Pepe Lama kali. La ilaha illallah Muhammad. Ɓe wawa mo, ɓe wawa chauffeur camion e apprenti. Kono Charles White no fena ka cabine, Pepe Lama no kala ɓaawo. Hulɓini ha. Jooni non jama, mi haalana on haala kirɗuka e yurmuka. Si tawi jooni, Pepe Lama men andaari ka avocat Charles White, c'est tellement pitiable, hein, de voir cela. C'est tellement pitiable. No yurmi, hein? Hannde non, Charles White woni fenoowo national. O fenii jooni haa Gineeɓe ɓen hulii mo few. O wiino jamaa on, kanko o fuɗɗoto ñaawgol Alpha Condé le 15 de mois passé. Le 15. Honto procès o? Hela hiro baylo bulldozer. Hi? Ko honto procureur Charles White wiino menen, menen ko ma men ñaawa Alpha, men fuɗɗike procédure ji ɗi. Honto procédure ji ɗi? Honto ɗi woni? A nanay ɓe no jooɗii no wotta e média o. Personne n'est dessus de la loi. Mais vous êtes dessus de la loi. Parce que aujourd'hui, chacun doit taper le pognon, dire que voilà, c'est pas un procureur qui s'appelle Charles White, c'est un mendiant. Charles White ko wonɗo ɗaɓɓude dépense. C'est un voleur. Mi holla on jama, sori Lagine on attaque e gerto nani. Kono non Lagine ɗo, Lagine no hawni. Lagine no hawni de. Lagine no hawni. Ndaare ɗo jama, si ɗon annditi o vidéo. Ndaaron ɗo haaju jama. Holla on ɗo tun, attends, on revient au sujet. Ndaare ɗo haaju jama. A yejjitiino ɗum. Hey. Mo attaque gerto ɗon kay uddude magasin. Des policiers qui attaquent un poulet. Hey. Hey, ɓe ari wujjugol. Voici, ils agressent le poulet. Hey, jama. Ils veulent le tuer. Ndaare jama. Incroyable. Mo wujji gertogal acca e magasin. Regardez des policiers qui agressent un poulet. Jama ɓe ari wujjugol ɗon. Hey. Ɓe hendoto ngal kam. Si ɓe hendaaki ngal ko kural ɓe fellata ngal kam. He? Ɓe nangi ngal. Ils l'ont attrapé. Hey, policier ɓe wujji gerto, hey jama. Hey. Hey. Jonde mo wujji gerto acca e mbuuɗi. Ils ont attrapé le poulet. Dare haaju jama. Hey. Ha! Lagine. Accon non hakkunde mon e Allah. Ɗo en artude ka président Cellou Dalein. Mo wujji gerto acca e bitiki. Hakkunde mon e Allah. Tawata haani ko ɓe arata wi'a Lagine ko ma goɗɗo ñaawe. Ko ma goɗɗo naɓe tribunal. Jooni non, hiɓe wujjude gerto. Hakkunde mon e Allah. Mo wujji gertogal. Mo wujji gertogal. O ronkay wujjude magasin. O ronkay warde goɗɗo. Donc, ɗum woni taw ɓe arɓe ɗo fof ko fenaande. C'est des fake. Donc, Lagine, naa kono yurmi wi'ete, kono hawni. Lagine feƴƴino e yurmeende. Lagine feƴƴino e yurmeende. Lagine hulɓini. Lagine hawni. Lagine c'est catastrophe. Lagine no hawni. Ko yiyata ko Lagine no hawni. Hara jama, accident ji ɗi no continue. Hanki kadi accident hawniiɗo wanno. Accident hawniiɗo. Mi holla on ɗo ay buy yiyaali. Awa jamaa, yo mi haalan on haala. Lagine, accidentji ɗin fuɗɗike, moƴƴa non. Mi yewta on non ko honɗum woni waɗde ɗi accidentji. Mettez le cœur au maximum possible. Hannde en alaa ministre des travaux publics, ɗum ko un. Deuxièmement, hiɓe addi béton. O anndi ko wiyetee kon béton, naa goudron de, parce que Lagine ko grenette e ciment ɓe woni hibbude hoore laawol ngol. Hiɓe hibbi ɗum entre Kindiya, Conakry. Béton. Naa goudron de, ko béton ɓe addi ɓe hibbi. C'est-à-dire, naa goudron won ɗon, ko grenette, c'est-à-dire ko koccu ɓale e ciment ɓale. Ɓe mélange, ɓe addi ɓe hibbi ka laawol. Kono non ɓe woni waɗde ɗum. Si ndiyan ɗan saaƴi, den d'abord Lagine fof ko pneu occasion. Pneu occasion. Fof kala ko yiɗa Lagine ko occasion. Fuɗɗori conci donka. Fof ko occasion. Mamadi Doumbouya no yahi ɲawli ciment de milliards et de milliards. O faaminani jamaa on ko goudron. Jooni non, e nder ɗum ɗon, nebban ko ɓe waɗi ko nebban ɓale vidange on. Parce que ɗum woni jamaa on faamaali. Ko vidange so wattuno e tan no feƴƴi Conakry ɗo, hay arɗa e garage, sa viidi oto ɓe faalete muuɗugol nebban ɗan. Parce que ɓe soodayno ɓe naɓa ɓe jillindira e ɗum. E nder ɗum ɗon o vidange ko ɓe mélange ɗon. Ɓe hibbi ka hoore laawol. Lagine non ko saison de pluie. Ɗan nebban, si ndiyan ɗan saaƴi, parce que ɗum ko fii désert. Si ndiyan ɗan saaƴi, e hino ko woni waɗde. Nebban ɗan yaltay woni, parce que si ndiyan ɗan saaƴi hoyi, nebban ɗan yaltay ila. Jooni non pineere nde alaa ɲeeƴi si rewii ɗon, ko nde ɗa fereena hiɗa morto. Ɗon anndi no Lagine fof ko virageji. Kala ka yaaruɗaa ko virage, ko ɗum so ɗo e oto no waylito. A fereena e tungal ɓowra, darta. A ɗuytata. Fuu sala ka dari, no hawni ha hiɓe hibbi ɗum non leyɗe, leydi ley, ɗum antu ɗum e Kindiya. Ko yo Allah wallu ngu dungu ɗo, si naa ɗum haray jamaa on ko yi'i wo ko ɗum. Haray ni Lagine a memminoto tungal piito. Ɗum non si a faala, hara depuis heɓaɗa aɗa doginde oto. Sa rewni ngal ɗon a yi'ay ko feƴƴata kon. Donc, ko nebban ɓe hibbi, nebban vidange e koccu ɓale e ciment, wo ko goudron. Ɗum no golla leydi. Mamadi Doumbouya ko haali kon fof o fena. Pus, tappale alaa ko woni tawno rewuri. Fof ko birdi birdi. Musidɓe am wonɓe lan ndaarude, haray Lion o, président Cellou Dalein, président de la République. Ko e jamaa o accu wi'ugol futur président. Ko président Cellou Dalein, ko président de la République. On anndi on mo woni président? Ko huuwondirɗo e portooɓe ɓen. Huuwondirɗo e francophonie. Sa nanu Sonko no waasineede ko Macky Sall woɗɗi. Hakkunde en e Allah e juma feƴƴuɗo wino yalta e Macky Sall kan haala ɗuuɗa. Mandat makko on lannaali mo fijiri waɗugol waasere needi e nder Dakar on. Ko ɗum tigi yi'e direct. Mo wi'i mo porto ɲaaɗa, o bonnaali ɓe. O e nder Sénégal ɗo, miɗo ɗo, blogueur e Guinéen no inna. O supporte Sonko, min mi he terte ɗum. Terte kan haa. Mo anndaa yo lanndo. Macky Sall ko démocrate. O alaa e fena fenta. Ko lanɗo waɗɗo ni. O alaa ni, o alaa ni. Sa nanu Sonko no ɲaaɗi ko Macky woɗɗi. Ɓe ino e juma ɗo mo memi laawol ngol on tigi nantay. Bappa, mi wolana on ko feƴƴi e nder Sénégal. Parce que mi desuduno mi wolta ɗum kono jamaa on jaabino Sonko ko laaɓi pos. Tawi suuɗaaki, musiɓɓe. Hino lan ɗo, Dakar ɗo. Haa hannde mi yahaali ka Makki walla ka Sonko. Kono ɓe wi'i goonga si waɗi e saare, hiɗa ɗon ko yaa wowlu. Min kala lannitiiɗo lan ko feƴƴi ko ɗo mi wowlata on tigi nana. E hino ko feƴƴi e juma feƴƴuɗo. Sonko innuno Baay Faalɓe ɓe yo ɓe yaltu, ɓe jaabi wo kamɓe ko fii baali julde maapini ɓe. Wanaa fii tappo paraati. Ele ko goonga. Makki no gollude. Makki no waɗi gudoronji. Makki no waɗi aéroport. Hannde, min si lamɓe no sarsindirte non, mi ƴettay no Makki mi naɓira mo Lagine. Min na garan gollan men leydi. Hi, e Enen si en heɓii lanɗo kon Makki en jooɗoto tun. Hakkunde Alla he, Lagine ko sonji en gol, en alaa lanɗo golloowo. Sa nan ɓe hannde, alaa toppitiiɗo ka Lansana Konte accunoo ɗon. Haaɗi ka Lansana Konte accunoo. A wala tun ɓe nama, Makki, ko ka Abdoulaye Wade fuɗɗi o gayniti. Jama on non laaɓani Sonko ɗo. Menen on oogere birdi birdi, men alaa nder ton. Haray jama on jaɓaali yaltu golle juma feƴƴuɗo few. Min on ɗo, président Makki, naa fii ko kanko laami. Ay tun o gollude leydi, min dola weltani. Kala naatuɗo no e jam, a hayloto jamma e ñalorma bimbi e kikiiɗe, sa bonnaali haaju maɓɓe alaa e ma. Sa naati Senegal, hiɗa e jam, a alaa problème. O inni adday ɗo gere men jaɓata. Si 2024 no yoni, Macky Sall so yahi élection, a gañike mo, wi'ay, ok, lan ɗin jonnitiima, alaa problème. Kono mi ino jama men no tappa e parati, yo goɗɗo yaltuɗo tappa hannde kadi. Taway ko Makki laamiiɗo, ɗum ɗon yo welu mo mettata. Goonga wii yo woola. Enen Afiriki ɗo ko lamɓe gollayɓe faaɗe, wanaa waɗooɓe gere. Hakkunde en e Alla ko yo golle net. Haray non, jama on nde wiino ɗo e juma feƴƴuɗo, hanki. Jama wiino yaltay ɗo tappa parati, kono ka yewta haa laaɓondira. Jama wiino wo ko fii baali haani ni ɓe nani. O si tawi baali on no heɓo, haray o Sonko walluɓe. Si tawi non heɓotaako, haray o ɓuttinan ɓe. Kamɓe ɓe on kiwo o birdi birdiire. Donc jama hunde ko ko laaɓi pos. Macky Sall yalti wi jama on, o présentetaako élection présidentielle. Aha, 2024. Kono mandat makko on lannaali ɓe sonjay mo. Haray ɗen heɗitiiɓe ka. Ay ɓe wi, fow hino ndaarude. Min on ɗo Makki, miɗo kellan ma wonan ma ayɗa gollude leydi. Yaadu e sukaaɓe, golla leydi, wonana jamaa mo wi dérapay, accida men e makko. Menen ɗo gooto bonnata ɗum. Foppu gollay normal. Si élection hewti 2024, ɗon alay no heɗita. Makki, Umar Sisoko Embalo, min ɗo miɗo wonani on. Mi tefa non birdi birdi mon. Faala non mi yalta ɗo tun o wara mi. Gine, kono goonga kanko, goonga. Makki golli, o waɗi aéroport, o waɗi nouvelle ville Diamniadio. Himo waɗanni ɓe ɗo APS. Sa naati Sénégal, ampoule ji ɗin kaka gite ma jikkoto. Ɗo woni clair de la poste, mais c'est clean. A yaaya wula. Ɓe ara ɗo ina men minay ɗo gere. Men jaɓata. Haray population on jaɓa ɗo yaltugol e juma feƴƴuɗo nan. Onon non koye blogueur e naafiqi oy. Koye mi yiino ƴetti ɗo parati no posti e page ji mum. Ha! Andon ɗo ñande arɗon Sénégal ɗo on tawa e lanɗo. Parce que menen min jaɓata bonno lamɓe gollayɓe ɓe. Jaɓata few. Makki no walli jama on. Min ko huunde wootere pet mi seytini. Koko Cellou Dalein gañi ko Lagine Makki wallaali. Makki no duwanoo men wallude, o wi'a, "Hee, ko Cellou gañi." Ay, ɗo buy ɗo e Makki walli. O walli Umaru, o walli, accu ɓuttinanaa lan way. Ah. On faami? O walli ɗo bus. Fii no laamora. Menen kadi ko men tori ma tun président Macky Sall. Hikkata jooɗata ɗaano. Ay tun ko Cellou gañi Lagine, wallu men men hetta. Men mooɓa men yaara ton. Haray ko ɗum men tori ma. Ko lutti. Meɗen habbi 2024. Législatif on fof reeni ko feƴƴi kon. Haray communal on no fokkiti. Donc, ko e jama on anndu, gere nafata fus. Gere, ɗaɓɓugol parati honka e saare nden, wona ni. Non, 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 ça c'est fini. Kala mo men yiino honka ɗo parati on tigi yottinen. Ɗaɓɓe ko ñaamon e ka gollo. Yiya non kadi gokko ene wiya. C'est normal. On supporte ça. Onon on supporte on désordre. Pourquoi? Fii on, on faala kadi yo ɗo bonu ne. Ay onon kala ka yawɗon, idéologie mo on ko bonnugol. C'est pas normal. C'est pas normal. Si élection yaama, yaha manifestation ko stop. Ko kala waɗa ko waawi ko. Ay nation so de, ah, laaɓani jama on poy. Ka saare ga ɗo menen ga. C'est très bien. C'est calmos. Macky Sall holli. Holla on président de la République on ko yewti kon. Kanko birdi birdi alaa de. Ko na haala wi ɗuɗu ngi. O huɗo tappo ko anngal goonga, o woli ko wolta kon. Hamɓe mi feƴƴina ɗo. Ay wona min feƴƴini. Ɗo mi hollay tun jama on yiya. Min non, min miɗo wonani 100%. Hetto ɗon ɗo président on ko holli kon. Je n'ai plus rien à dire de tout ça. Ce que je peux vous dire par contre, ce qui s'est passé en mars ne se passera plus dans ce pays. Merci. C'est-à-dire, on ne peut plus laisser les gens, sous quelque prétexte que ce soit, mettre à feu et à sang les biens publics comme privés, comme ça, de façon volontaire. Moi, je n'ai plus rien à dire de tout ça. Ce que je peux vous dire par contre, ce qui s'est passé en mars ne se passera plus dans ce pays. C'est-à-dire, on ne peut plus laisser les gens, sous quelque prétexte que ce soit, mettre à feu et à sang les biens publics comme privés, comme ça, de façon volontaire. Moi, je n'ai plus. Merci Seydi Sall, président de la République, élu par the people. Ta jaɓu few, bonnugol saare nde ɗum ɗon miɗo kellani ta fuu si bonne. Si moƴƴintaaki watta bonne. Sa enen ɗo Lagine, hay ka Alpha Condé accunoo ɗon toppitaaka, na fii Lansana Conté. Si tawi a waɗanii men ɗo stade wi, he? A waɗi aéroport wi, a waɗi route à péage je, hiɗa waɗde train e bisi, ɗum, he, jama, he? Allah jonnata toori ñaamaadi ɗon, menen Lagine ni meɗen faala carburant, hakkunde e Allah. Hay jama, min ɗo ko mi wiyata. Ɗo, koko laaɓi pos, tappo parati on gooto alaa nder to. Hay gooto, foppu no wallini ɗum terti. Kala supportuɗo ɗum ko birdi birdi. Birdi birdi. Donc, ko huunde laaɓunde pos. Ko huunde laaɓunde pos. Ah, ko waɗata birdi birdi wi, o koro karaare. Enen ɗo, menen ɗo, birdi birdi alaa, c'est clair. Wonani ya, wonana. Mba. Hara musidɓe, en weltanto président Cellou Dalein ato en waynondirde ɗo. Weltanoɗen mo e hoore teddungal e ko yaadi e portoɓe ɓen kon. Sabu na min, si mi yii président Cellou Dalein e portoɓe ɓen, haray miɗo welti, ha? Hii, si Allah jaɓi kadi, si Allahu Lanɗo on jaɓi, si tawi ko Paykun Saare jooɗi yeeso mon, e nder ko aroyta kon, on yiiday lan e président Macky Sall. Est-ce que vous êtes d'accord? Hiɗo wonani, on yiiday men ɗo, min goy na ala ɗuɗuka. Si mi wii mi waɗay, mi waɗay. Si Allahu Lanɗo on jaɓi. Partagez tun vidéo ji ɗi. O yiiday men. Men lanndoo mo ko honɗum o décidi kadi. Hara meɗen ɓaawo makko. Men yiida kadi e Madame Sall. Ɗo mi lamɓe, Fulɓe Fuuta, e laamata Afrika. Faala maye. Hii. Min on ɗo si Allah jaɓi mi dartotaako fii yo pullo liɓe. Muk, abadan ladi. Mono welti, mono fesa, min on. Hakkunde e Allah. Allah e Cellou laamatulla Gine. Nan ɗo, menen men suuttaako few. Min, si miɗo yiɗumaa, mi suuttaako. Si mi yiɗaama kadi, mi suuttaako. Makki no welammi. Ko laaɓi pos. Parce que mo gollude. Si lanɗo no gollude. Mandat makko on lannaali ko e waɗe doy. 2024, si hewti élection yahe. Ko kanko anndi si présenta e si présentoto. No wontiri o. Menen ɗo ɗo ko jam e kisiyee men lanndi. Haa. Hara musidɓe an wonɓe lan ndaarude. Weltanoɗen président Cellou Dalein Diallo. Sa nanu Cellou Dalein no Dakar ɗo, ko président Macky jaɓi. On yi ka, sina ɗum haray, na birdi birdi. Ndaare ɗo teddungal jama. Buhari e Umar Sissoco Embaló. Ndaare, he, ko ɗum waɗa kammi. Président Cellou Dalein, l'homme fort. Regardez ça. C'est très joli à voir. He, Allahu Akbar. Jama ko ɗum waɗa kammi yiwgol Cellou Dalein no darodi e porte. Men wootani Cellou Dalein 2010, 2015, 2020. Ay kay ko menen tu, alaa ko ɓe geraali. Kono ɗo, ɗo wanaa ko jama on miiji ko woni yi'ude jooni. Jooni ɗo feƴƴiti, few, feƴƴiti goy. Jooni ɗo c'est clair. No laaɓani on poy hannde kadi na faale mo. E hiɗo ndaare jama. He, he. Hewti ka Cellou Dalein laamotooɓe, ɓe wi'i huunde fof no mari sabu. Ɓe wi'i kala hay maayo o heɓay sabu. Donc, mo porto moosani o ko haaju ma sotti. Hara na Libanais ko Mamadi Doumbouya jombi ko. Kanko ko Libanais. On yaali ɓiɗɗo Mamadi Doumbouya on ko yeeso lion wi jogiti, hulɓini ha. Kala winduɗo ɗo fii Bawuri, Bawuri kuyeru no ɓuri mo valeur. Bawuri kala ka yaari ko yo jama on sooƴu. Ko Messi e Bawuri. Hay gooto haajaaka e makko. Musidɓe, wakkiloɗen. Cellou Dalein ari laamagol Lagine. Ko investiture woni yahude, insha Allahu, e République de Guinée. Ko laaɓi pos newi. Haray jama fof yo anndu président Cellou Dalein wonaa samakalaajo. Ko neɗɗo fooruɗo. So yi hannde, ɓe ƴetta yimɓe fii yo attaque président Cellou Dalein. Mamadi Doumbouya kan kadi o habbo réponse uji ɗin. Musiddaaji an wonɗi lan ndaarude nokku kala ka ndaarir solla. Ko yo wakkilo wonon suude. Ko woni kon feƴƴude ka nder palais hino hawni, hino hulɓini. Kono janngo kadi, wano ɗo, en ara jonnugol kadi détail ji bus avec des preuves. Musiɓɓe, mi retini on ɗo leere e feccere, ngam anndi en tant que Paykun Sare ɗo, hay si ko leer 2 o waɗi, haray ɗum juɗɗo, ɗum yiɗi information ji makko ɗin. Ay, ɗon anndi Paykun Sare, hannde ka o fewndi ɗo, grâce à Dieu, à votre aide, Paykun Sare hewti nokku goo ko tawata, ko ɗon buy faala hewtugol. Miɗo weltanii kala partage o ɗi vidéo ji ɗo. Haray ko en gooto, hiɗen weltondirani jamaa on Bisaawo fop, paykun e mawɗo, mokoba e suka, yiɗo lan e mo yi'aa lan, franchement, miɗo weltanii on. Haray non, ato mi buusude ɗo, mi anndintinnay on Lansana Fuyante, Omar Piqué, e hino ko Lansana Fuyante heɓi. Ato en seedude ɗo, ko ɗum mi sakkitotoo anndintinde ɗo. Lansana Fuyante, o sikkuno CNRD waɗay mo candidat. Hey! Jamaa Mamadi Doumbouya laaɓanii Lansana Fuyante. Haray o wonataa candidat CNRD. Haray Mamadi Doumbouya holli, kanko kadi himo duwa wonde candidat. O laamoo légalement. Awa Lansana Fuyante non holli ɗum waalanaaki mo, parce que wanaa ko ɓe haldunoo kon woni ko Mamadi Doumbouya faalaa waɗde. Haray non e nder ɗum ɗon, Mamadi Doumbouya tappanii mo taabal. O wi'i si ko fii ɗum jokkirɗaa mi, awa prépare mooɓugol. Haray ɗum ɗon ɓe waddi ɗum, tawa ɓe haalanii lan. O holli kanko Mamadi Doumbouya, himo faalaa dey présentagol. Ay ɗon anndi o mo Maali ɗaa kañum woni wo 2024 o présentoto. Min non, no nganndinammi haa ko Mamadi Doumbouya e hombo yaadata élection. Ɗum non tun mi habbi. Ay meɗen nganndi hay ɓe wengi kammu ngun Cellou Dalein laamoto Lagine. Haray ko ɗum woni nder toon lan salmina toon toon Timbooji Bruxelles. Haray piiji ɗi fof gasata ñande wootere. Musiɓɓe am wela ndaarde, Paykun Sare no weltanii Bocce Kande, président PTG on, telen Guinée Bissau. Haray mo kala ko yo wakkilo ko wontiri. Donc, on anndi Binta Laali on e ɓeyngu Sul Bamsi ko birdi birdi. Haray ɗo musiɓɓe am wela ndaarde, mi acca on wano ɗo e o saa'i ɗo. Haray lan weltanii on ko wakkilagol moƴƴa moƴƴa mo kala e giɗo mum. Je vous embrasse.